Good morning mga kabukid. Dahil nagutom min diri ang mga kabukid sa amo ang pagpamingwit. Nagsugba min diri Balanghoy. Kabukid nakaluto na mig inihang balinghoy oh. Sinugba naman nakapanguha mi diri sa balinghoy ni Bini. Bin, makita ka sa video oh. Kuha mi simong balanghoy, kuha mi gutom, sugba na mo. Ito wala tayong kaldero, pwede sugba balanghoy. Siguraduhin lang mga kabukid na lutong-luto kasi peligro po tong balinghoy pag na nagguwa. Kaon tayo mga kabukid. Uloy, nagpanlaway na mga kabukid. Nagabidyo, di makakaon. Yeah. Luto na mga inihaw na mga balinghoy mga kabukid. Ang sunod nating ihaw mga kabukid tong pantak na malaking pantak. Yan, pantak. Pas ating ihawin na loy. At ihawin natin pantak. Ihawin natin ha, daming apoy. Ha? Sarap mga kabukid pag inihaw ang balinghoy ba. Kalason itong balinghoy mga kabukid pagka di ka marunong magluto dito. Mga kabukid. Init. Sarap. Sarap. Ay.